Ok, kuj rov qab nyob zoo rau thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nws kuj muaj uas tau ob peb hnub no kuv kuj tsis khoom los saib tes lawm yom, ces kuj muaj ib tug phooj ywg nws xa nws sab tes, nws sau ntawv tuaj rau kuv, nws xa nws sab tes tuaj rau kuv hais tias kom kuv pab saib cov kab tes muaj tias no yom, los puas yog muaj tias nyob rau hauv sab tes no na. Ces ob peb hnub no kuv los ua hauj lwm tsis khoom thiab yom, muaj covid thiab ces tsis khoom thiab ces tus phooj ywg no nws kuj xa tuaj hais tias kom pab saib nws sab tes uas muaj lub tias no na yom. Ces tas los mas kuv yeej saib saib lawm thiab tab sis mas hais txog tias no ces tsawg tsawg leej thiaj li muaj tias nyob rau hauv xib teg xwb, mas zoo tshaj mas peb txhob muaj na tias. Tab sis kuv yuav los muab qhia me ntsis thiab ab tib npais me me txog ntawm tias no ces peb los saib na, kuv rub kom ze zog lub tias nyob rau tus ntiv tes no yom. Yog nyob rau ncaj rau tus ntiv tes no los puas yog tias peb hais tias nyob rau lub dawm uas sab tes tus me me uas peb hu tias ntiv tes, ntiv kuaib no na yom, peb hu tias ntiv kuaib no na, peb lus Nplog mas peb hais li ntawd. Yog nyob rau tus ntiv tes uas me no, ntiv tes kuaib no no ces nyob rau lub dawm, ncaj rau lub dawm los yog nyob rau ncaj rau tus no na. Ces kuv ntsia tawm me ntsis qhia rau peb hais tias yog koj muaj lub tias nyob rau tus ntiv tes los yog lub dawm no no ces tej zaum koj yuav muaj qee yam na, kuj yeej tsis phem phem mus li cas tab sis mas koj yuav muaj qee yam teeb meem los puas yog hais tias qee yam uas kev nyuaj siab na yom. Kuj tsis yog hais tias muaj tias lawm es nws yuav cia li yuav raug teeb meem thiab nws yuav ntsib kev nyuaj siab yom, tab sis mas kuj nyob ntawm koj tus kheej, koj mam ntsuas koj tus kheej, koj yog tus tswv tes mas koj thiaj paub na. Mas qhov kuv hais no no mas tsuas yog kuv hais raws thiab kuv hais ntsia tawm li qhov kuv paub xwb. Ces yog hais tias muaj lub tias li no lawm no ces koj yuav ntsib qee yam uas kev nyuaj siab nyob rau sab kev hlub na, nyob rau sab kev hlub. Yog tias koj tsis tau muaj txij nkawm no ces yuav muaj teeb meem los puas yog muaj kev nyuaj siab nyob rau sab kev nkauj kev nraug. Ho yog hais tias koj muaj txij nkawm lawm no ces nws yuav nyuaj siab nyob rau kev txij kev nkawm na, tej zaum nws yuav muaj qhov cov nyom li cas nyob rau hauv no yom, rau qhov nws nyob ncaj rau koj tus ntiv tes no. Rau qhov tus ntiv tes no no ces yog nws yog tus ntiv tes uas ntawm yus txoj koob txoj hmoov kev txij kev nkawm na. Yog nws nyob ncaj rau tus no, yog koj tsis tau muaj txij nkawm no ces tej zaum nws yuav muaj qhov cov nyom nyob rau sab kev hlub kev nkauj kev nraug ntawm koj, rau qhov nws los nyob ncaj rau tus ntiv tes no lawm na. Kuj tsis yog hais tias muaj lawm koj yuav cia li zoo li ntawd yom, kuj txhob muab xav tag tag, txhob poob siab thiab kab teg no ces nws xav tshwm sim muaj tias li cas los kuj tau, xav tshwm sim muaj qhov twg los kuj yeej tau, tab sis kuj yeej yog tsawg tsawg leej thiaj li uas yuav muaj tias nyob rau hauv sab tes na. Ib txhia kuj muaj, kuv pom pom ib txhia kuj muaj tias liab yom, muaj tias liab nyob rau hauv xib teg los nyob rau saum qaum tes kuj muaj ib yam thiab ib txhia. Tab sis yog hais tias muaj tias liab nyob rau hauv sab tes no mas nws yuav ib nyuag zoo zog muaj tias dub na. Tias dub no mas nws yog ib yam tias dub dub tsaus tsaus ces zoo nkaus li tsis tshua, peb tias tsis tshua ok pes tsawg na yom. Ces lak lak ntawm uas nim no tias dub es yog muaj nyob rau thaj tsam ntawm no no ces raws li kuv paub thiab kuv saib los no ces yog hais tias nws muaj nyob rau thaj tsam ntawm no ncaj rau tus ntiv tes no los no ces qee yam ntawm koj nws yuav ntsib rau sab uas kev hlub li peb hais na yom. Nws yuav muaj qee yam nyuaj nyob rau sab kev hlub na. Yog koj muaj txij nkawm ces nws yuav nyuaj rau sab kev txij kev nkawm me ntsis me ntsis. Yog tsis tau muaj txij nkawm yog kev nkauj kev nraug no ces tej zaum yuav muaj me ntsis khuam los puas yog daig xwb xwb li ntawd na. Ces qhov no kuj yog qhov kuv ntsia pom xwb, ces koj mam ntsuas koj tus kheej thiab koj lub neej seb nws puas zoo li ntawd na. Es ntawm sab kev hlub seb nws puas muaj qhov cov nyom puas muaj qhov daig li cas. Yog hais tias kuv ho muab piv hais tias koj yog ib tug uas muaj nyob rau lub sab tom no, qhov no ces nws tsuas yog li ntawd xwb yom, yog nyob rau sab tom no ces nws tsuas yog li ntawd xwb. Tab sis kuv ho muab piv hais tias yog nws nyob rau sab tom no na, qhov no mas kuv qhia phwm tawm mus ntxiv xwb yom. Muab piv hais tias yog nyob rau sab tom no na, cov muaj tias nyob rau sab uas tom no es nws ncaj rau tus ntiv tes no los. Cov uas muaj nyob rau sab no no ces yam peb ntaus nqi tau ces nws tsis yog rau sab kev hlub lawm na. Nws yog mus rau sab uas peb hais tias nws yuav muaj uas nim no sab uas muaj suab muaj npe li yam tus ntiv tes no mas yog tus ntiv tes suab npe, ho tus ntiv tes no mas yog ntiv tes uas kev hlub na. Ces yog muaj los rau tus ntiv tes no lawm no ces peb ntaus nqi tau me ntsis me ntsis hais tias lub tias no tej zaum nws yuav yog ib qho uas koj yuav ua li tej hais tias koj yuav poob suab poob npe na yom, los puas yog poob nyiaj poob txiaj kuj tau. Qee yam ntawm koj yog tias muaj rau ntawm no lawm, lub tias rau ntawm no lawm no ces koj yuav tau xyuam xim me ntsis, yog tias koj tshem lawm no ces muab tshem tawm. Tej zaum koj yuav poob suab poob npe rau qee yam uas koj ua mus na yom. Ua li peb hais yus, yog tias yus ua lag ua luam, yus muaj suab muaj npe mus rau sab ntawd lawm no ces xyuam xyuam xim na, xyuam xyuam xim yus yuav muaj qhov khuam na yom, yuav muaj qhov khuam yus yuav poob ib theem, poob suab poob npe ib npag qhov no los kuj paub tsis tau na, rau qhov yus muaj lub tias nyob rau thaj tsam ntawm no rau yus tus ntiv tes suab npe no na yom. Ces yog muaj lub tias no, yog tias liab no mas nws zoo thiab, tab sis yog tias dub no ces tsis tshua zoo pes tsawg. Ces nws yuav muaj qhov uas puas suab puas npe rau yus, puas tsuaj ntawm yus lub suab lub npe nyob rau hauv na, kuj tsis yog poob nyiaj poob txiaj thiab tab sis mas yuav puas suab puas npe na yom, qee yam uas tej zaum yus yuav ua tsis yog li cas ntawd na. Tshwj xeeb yog sab kev cai na, txhob ua txhaum nyob rau sab kev cai. Yog koj ua txhaum nyob rau sab kev cai lij choj lawm no ces nws tsis tshua zoo rau koj ne, qhov no ces yuav tau xyuam xim. Tab sis ho yog hais tias muab piv hais tias muaj los rau ntawm tus ntiv tes no, yog koj ho muaj tias nyob los ncaj rau tus ntiv tes no no ces nws yog tus ntiv tes uas peb hais tias, yog rub los rau qab no, nws yog tus ntiv tes uas peb hais tias, nim no kab teg nce tes no na yom, los puas yog hais tias tus ntiv tes uas khwv noj khwv hnav, ua yog nws puab tab zoo no li, tus ntiv tes uas ua neej no yom, kab tes tus ntiv tes muaj nyiaj muaj txiaj no na yom, tus no mas yog muaj suab muaj npe, tus no mas yog kev txij kev nkawm kev hlub, tus no mas yog nyiaj txiag. Yog hais tias koj muaj los rau ntawm uas tus ntev ntev nruab nrab tes lawm no lawm no ces peb ntaus nqi tau me ntsis me ntsis tias tej zaum koj yuav muaj qee yam uas siv nyiaj na, siv nyiaj ib zaug los puas yog poob ib qho nyiaj nyob rau ib ntu twg ntawm uas koj lub neej, koj khwv noj khwv hnav na, ces nws yuav muaj ib zaug los puas yog muaj ib qho uas yuav ua rau koj, tej zaum koj kuj yuav ua li Nplog hais tej zaum koj yuav ab cab na, ab cab poob nyiaj ib yam dab tsi, tej zaum nws kuj yuav yog uas sab mus rau poob nyiaj poob txiaj lawm na. Ces qhov no kuj yeej tsis tau ntaus nqi hais tias yuav tsum yog xwb yom, tab sis mas kuj ntsia tawm me ntsis me ntsis li ntawd nyob rau hauv hais tias tej zaum nws yuav muaj feem cuam tshuam txog li ntawd rau hauv xwb na. Ces kuj yeej tsis tau ntaus nqi hais tias yuav yog tag tag li ntawd. Ces hais txog ntawm tias ces ib txhia kuv kuj pom pom hais tias nws muaj ntau ntau, ib txhia kuj nyob hauv no, ib txhia kuj nyob hauv no na, ib txhia kuj nyob kiag rau ntawm txoj kab tes los kuj muaj, ib txhia kuj nyob rau hauv lub ntsawj tes no los kuj muaj, nyob ntau ntau qhov ib txhia los kuj muaj na. Tab sis hnub no tus phooj ywg nws xa nws sab tuaj kom kuv pab muab saib ces nws twb xa tau tuaj tau ob hnub no lawm yom, tab sis mas kuv los ua hauj lwm thiab ces tsis khoom na yom. Ua hauj lwm thiab ces tsis tshua khoom thiab ces tsis tshua khoom los ua, los saib thiab tsis tshua khoom ua video thiab na. Ces tus phooj ywg no xa tuaj ces kuv kuj saib lav lav ntawm nws sab rau nws kiag yom. Ces koj tus phooj ywg na, koj yog tias tshem lawm no ces koj muab tshem, phwj kom tias ntawm koj sab kev hlub ntawm koj nws tsis txhob muaj teeb meem na. Nws kuj yuav tsis txog qhov uas koj mus tsis taus tab sis mas nws yuav muaj qhov cov nyom qhov daig qhov nyuaj rau koj. Nws yuav muaj qhov cov nyom qhov daig qhov nyuaj rau koj rau sab kev hlub. Muab piv hais tias yog nkauj nraug no ces tej zaum nws, muab hais lo lus tsis zoo nkauj kiag tias tej zaum nws yuav ab tsab muaj plaub muaj ntug li cas rau koj. Muaj plaub muaj ntug los puas yog hais tias yuav sib tso los yog li cas ntawd na, es kom yus thiab nws muaj qhov uas sib faib sib cais na, los yog poob nyiaj poob txiaj rau sab nkauj nraug los yog tau plaub tau ntug li ntawd, sab kev hlub na. Ho yog sab niam txiv, cov uas niam txiv no ces tej zaum ab cab hais tias nws yuav muaj kev tsis sib haum xeeb, kev uas sab kev hlub tsis sib haum xeeb, yuav tej zaum kuj yuav txog rau qhov uas sib nrauj sib tso tau los kuj lav tsis tau yom. Ces koj mam li mus ntsuas koj tus kheej koj lub siab thiab ho mus ntsuas tus ceem hais tias ua li yog koj muaj lub tias zoo li no, ua li koj puas kheev muaj tej yam zoo li ntawd los. Yog tias muaj no ces tej zaum kuj ab cab yuav yog thiab los kuj lav tsis tau yom. Ces yog li ntawd yog muaj lawm no ces phaj nyaj nyas muab tshem seb puas laib tawm pov tseg, es kom yus sab tes ho zoo nkauj ho du lug txhob muaj dab tsi nyob rau hauv kom yus ho zoo siab no xav yom. Rau qhov peb ua neeg nyob no mas txawm tsis muaj dab tsi thiab muaj dab tsi nyob rau hauv los yog yus zoo zoo siab lawm ces zoo nkaus li yeej zoo ntau xwb. Ho yus txawm tsis muaj los yus pheej tab muab xav ces tej zaum kuj yus cia li ho yuav nyuaj siab nyob rau hauv los kuj lav tsis tau na. Ces kuv tsuas yog los qhia me me rau ntawm lub tiam uas tus phooj ywg nws xa tuaj rau kuv no xwb. Yog hais tias leej twg koj ho muaj rau tom tej no, muaj rau nyob tom tej no los koj mam li uas mus saib los puas yog xa tuaj rau kuv mam li ho saib rau koj thiab los yeej tau yom, kuv mam li saib li qhov kuv paub saib rau koj. Ces tshaj plaws ces lub no ces yog li uas nyob rau sab kev hlub tej zaum nws yuav muaj feem cuam tshuam cov nyom nyob rau sab kev hlub na, kev nkauj kev nraug kev niam txiv nyob li ntawd xwb. Ces kuv tsuas los saib me me no xwb yom, saib me me li no rau tus phooj ywg no xwb. Yog tias leej twg ho xav paub no los kuj mam li comment tuaj rau kuv los tau na. Ces ua tsaug ntau nej sawv daws na.